Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 1-тӥ куартолэзе Ижкарын арлы быдэ радъяськись демонстрация ортчиз. Шествие Ижкарысь 90 процентэз ужась коллективъёс но огазеяськонъёс пыриськизы. Россиын гурт удысъя лыдъян-гожъян кускытозь кык толэзь кылиз. Ува ёросын та вакытэ ужрадлэн кулэлыкез сярысь калык пӧлын валэктон уж мынэ. Туэ Дэри ёросысь 2000-лэсь ятыр пиналъёс ёрос но кар сьӧр гужем лагерьёсын шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы. Нылъёс но пиос понна 29 лагерь сменаос ужалозы. Ижкарысь Столичный микрорайонын туннэ школа пуктон ужъёс кутскизы. Отын 825 нылпиос дышетскыны быгатозы. Сӥё-дано ужрадэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Этим действием получено разрешение на строительство новой школы. Итак, стройка началась. Выль школа пуктон федерал программая мыноз. Столичный микрорайонын улӥсьёс понна со туж кема. Али отын 25 сюрс адями улэ. Кӧня ке ар талэсь азьло татын ужаны кутскиз нылпи сад, пуктӥське искусствоосъя школа. Нош дышетсконнизы татчозь ӧй вал. Элькун тӧро пусйиз, выль микрорайонын но шаерамы улӥсьёслы туж удалтӥз. Удмуртия бадӟым федерал программае пыртэмын. Матысь 10 ар ӵоже 30 выль школа юртъёс пуктӥськозы. Эшшо 16-ез тупатъяськозы. 2025-тӥ арлы элькунысь вань школаос одӥг сменаен гинэ дышетскозы на. Вань ужъёсты быдэстыны кун кивалтэтысь 25 миллиард манет вуоз. Удмуртиын 2015-тӥ арысен ужась «Молодёжная квартира» программаез паськытатон сярысь ужпумъёс сэрттӥсько-пертчисько. Али элькунлэн юрттэмез улсын улон интызэс паськытатыны быгато бюджет организациосын ужасьёс но сӧсыр нылпиез будэтӥсь 35 аресозь егит семьяос. Азьланяз программае кутыны амалъёс эскерисько заводъёсын, лэсьтӥськон удысын но кун предприятиосын ужасьёсты, озьы ик туала ужъёсы пыриськем муртъёсты но. 2015-тӥ арын улон интызэс паськытатыны черодын 2000-лэсь трос егит семьяос сылӥзы. Отысь 600-лэсь тросэз мемик сертификатъёс басьтӥзы. Туэ кулэяськисьёс борды эшшо 137 семья ватсаськиз на. Вераны кулэ, программа Ижкарын сяна ужа Воткаын, Можгаын, Сарапулын, Дэри ёросын. Капитальный ремонт лэсьтонъя фонд юрттэмен Удмуртиын туэ 200 пала коркаос тупатэмын луозы. Ужъёс кутскизы ни Глазкарын. Советской ульчаысь юртъёс Глазкарын тужгес вужъёсыз. Соос 1947-тӥ арын ӝутэмын. Та дыре ужасьёс липетъёсты выльдо, электрокужым сётӥсь сӧзнэтъёсты вошто. Туэ 45 корка тупатэмын луоз. Огъя фондысь 95 миллион манет тыр. Ужъёсты быдэстэмзы бере лэсьтӥськисьёс вить ар ӵоже улӥсьёс азьын кыл кутозы на. Изъянъёс шараяськизы ке, ас кужмынызы сое утялтозы. Туэ фондэ ог 700 миллион манет люкаськоз. Ваньмыз та уксё уже кутэмын луоз, оскыто кивалтӥсьёс. Фондэн юнматэм улос программа 2045-тӥ арозь чакламын. Отчы 7000-лэсь ятыр юртъёс сюризы. Тупатон ужъёс туннэ быдэс шаерамы мыно ни. Быдӟым Вормон нунал улсын ожысь ветеранъёслэн дунтэк но черодын сылытэк юртъерзэс кадастръя палатаын пусйыны луонлыксы вань. Соос пӧлы пыртэмын нырысетӥ но кыкетӥ группаен инвалидъёс но. Соослэн вазиськемзыя ӧнерчиос асьсэос доразы вуыло. Кадастръя палаталэн таӵе акциез Ижкарын но Завьял ёросын кӧня ке ар ӵоже радъяське ни. Кылем арын ӧнерчиос ветеранъёс но инвалидъёс доры 100 пол вуылӥзы, туэ 40 пол ини. Юртъерез пусъён понна ужкагазъёсты сётон туэ ветеранъёслы туж кулэ. Соослэн уноезлэн улон интызэс умоятон понна сертификатъёссы вань. Оштолэзь пумын Можга ёросысь Карашур гуртысь Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёсты буре ваён синпелет куашкатэмын. Озьы йыртэмам азьвыл суд улэ кыскам воргорон, йырез узыкмытӥсь суретъёсты зынъямез бере. Час ӵоже со монументэз куашкатыны, кенжытыны вырем, нокин сое валымтэ. Та выллем учыръёс медаз луэ шуыса, Удмуртиысь кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин ёрос но гурт администрациослэн тӧрооссылы синпелетъёсты но шайёсты утёнэз кужмоятыны курыса вазиськиз. Тодады вайытом, 1-тӥ куартолэзьысен вань памятникъёсты полициын ужасьёс но чаклало. Ижкарысь студентъёс Быдӟым Вормонлы сӥзем пробеге пырисько. Солы кутскон сётӥзы толон. Егитъёс Ижкарысен Елабуга, Казань, Чебоксары, Нижний Новгород, Смоленск каръёс пыр потыса Минске вуозы. Озьы соос 2000 иськемлэсь ятыр сюресэз ортчозы. Ваньмаз ик каръёсын студентъёс Вормонлы сӥзем сӥё-дано ужрадъёсы пырисько. Ужрадлэн одӥгез кичӧлтӥсез — Ижкарысь техникая Калашников нимо кун университет. Котькуд карын, кытын ми дугдылӥськом, центральной ульчатӥзы, мынӥськом бызьыса памятникъёс борды, кытын ке вань котькуд власьтыз тылзы, Стена памяти тани Елабугаын кадь ик ортчытӥськом митинг, сяська кертэт поныськом. 12 кузя тани ми ИжГТУ-ысь, кык кузя бордамы пуксизы Елабугаысь студентъёс, но тани куинь кузя эшшо Казаньысь. Нижний Новгородысь ми витиськом, тямыс кузя пуксизы шуса бордамы. Покчиарняе нуналзэ ортчытом Нижний Новгородын, 10 час мыныса вуыны кулэ Гагарин городэ. Ужась калыклы дан но азинлык. Нырысетӥ куартолэзе Ижкарын арлы быдэ радъяськись демонстрация ортчиз. Шествие Ижкарысь 90 процентэз ужась коллективъёс но огазеяськонъёс пыриськизы. Ужрадлэсь палэнэ ӧз кыле милям ӵош ужась эшъёсмы но. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ужась калыкез данъяса, нырысетӥ радын мынӥсь крезьгурчиос тулыс демонстрациез усьто. Соос сьӧрын Ижкар урамъёстӥ ортчыны дасясько профсоюз огазеяськонъёс, предприятиосын тыршисьёс. Демонстрацие туэ 47 сюрс пала адямиос пыриськизы. Калык шаръёсын, куншетъёсын, сяськаосын. Та бадӟым колоннаосты вазь ӵукна ик радъяны кутскизы. Сяме пыӵам шествиен калык Советской но Пушкин урамъёстӥ ортчиз. Лулчеберет удысын ужась ӧнерчиос демонстрацие туэ 300-лэсь трос кузя пыриськизы. Шумпотон мылкыд вань со бордысен, туннэ государственной политикаын бадӟым инты висъяське культуралы. Солэсь кужымзэ яркытгес возьматыны, солы коньдон висъян удысъёслы. Соин ик бурдъяськем мылкыдын туннэ вань культура удысын ужасьёс трос кузя потӥзы туннэ та шулдыръяськонэ. Уноез шествие пыриськись огазеяськонъёс но предприятиос нырысетӥ май праздникез вормонъёсын ортчыто. Кылсярысь, Ижавто, Ниссан, Лада Гранта но Лада Веста машинаосыныз ортчиз. Ижсталь хоккей команда азвесь медальёссэ возьматӥз. Ретро автомобильёсы пуксьыса ураметӥ ортчизы Юрий Гагарин, Сергей Королёв но Пётр Ильич Чайковский. Ужрадэ мылокыдо пыриськизы вылӥ дышетсконниос но. В этом году не будет интернатуры на стоматологическом факультете, поэтому в прошлом году мы приобрели на 30 с лишним миллионов оборудования такого современного для того, чтобы наши выпускники, в этом году стоматологи, на будущий год лечебники, педиатры, прошли аккредитацию для того, чтобы имели право подойти к пациенту. 1 мая, праздник труда мира. Шулдыр но шундыё куазь туж трос калыкез урамъёсын люказ. Пусйымон, арлы быдэ сямен ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь ужасьёс но мылокыдо демонстрациын вамышъяло. Пусйымон, туэ тужгес но трос пӧлазы нылпиос вань. Мы все взяли своих детей, одели всем кепочки, шарики и очень радостно идём. Я думаю, что, конечно, традиции возвращаются. Этому празднику очень много лет. И если раньше этот праздник мы отмечали в своё время как праздник солидарности трудящихся, то сейчас это просто праздник труда и весны. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын туннэ нуналлы 40 процент пала кизён ужъёс быдэстэмын, кидыс 100 сюрс гектарлэсь ятыр муосы согемын. Со сярысь туннэ резиденциын ортчем кенешонын ивортӥз гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Александр Прохоров. Туэ нырысьсэ быдэс элькун одӥг нуналэ кизьыны потӥз. Ваньмызлэсь чырмыт ужало вавожъёс, та дырлы ог 70 процентэз ужъёссы быдэстэмын ини. Ӝынызлэсь трос муоссэс кизизы ни алнашъёс но можгаос. Ваньмызлэсь бере кылё Яр, Каракулино но Якшур-Бӧдья. Чакланъёсъя, 9-тӥ куартолэзьлы тросэз ёросъёс вазь визь культураосты кизёнзэс йылпумъяны кулэ. Кыӵе пудо-живот вордонэз азинтоно нимысьтыз басьтэм улосын, кӧня музъем гурт возёсын аналтэмын, маин герӟаськемын фермеръёслэн шугъяськонъёссы. Та но мукет юанъёслы валэктон сётоз Россиын гурт удысъя лыдъян-гожъян. Со кутскытозь кылиз кык толэзь, элькунамы но ужрадлы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Валтӥсез та вакытлы лыдъян-гожъянлэн кулэлыкез сярысь калык пӧлын валэктон уж нуон. Кызьы учко та ужпум шоры Ува ёросын улӥсьёс, тодӥз Светлана Кибардина. Россиын гурт удысъя нырысьсэ статистика лэсьтэмын вал 300 ар талэсь азьло. Со бӧрсьы эшшо кӧня ке пол ортчизы лыдъян-гожъян ужъёс. 1916-тӥ арын радъям переписез йылаз-пумаз вуттыны революциез сёты. Туала вакытэ та ужпумез сэрттон-бертчон борды нош ик басьтӥськизы 10 ар талэсь азьло. Лыдъян-гожъянэ гурт возёсъёс, сад-бакча кооперативъёс, огазеяськонъёс, фермер хозяйствоос сяна пыро нимаз семьяослэн хозяйствооссы но. Ува каргуртын но ёросын нимысьтыз хозяйствоослэн лыдзы 13 сюрс котыр. Та вакытлы лыдъясь-гожъясьёс быръемын ини. Ужез радъясьёс азьын сылэ одӥг ужпум. Котькуд кузёлы валэктоно, малы та перепись кулэ. Перепись важна для самого же народа, для сельского хозяйства, для каких-то мер, которые будет правительство принимать положительных. Для этого и чтобы люди не боялись, так как это всё будет обезличено, всё это будет конфиденциально, никуда эти данные больше не уйдут, останутся в статистике. Оглом ёросэз басьтоно ке, туж ик шугъяськонъёс уз луэ, шуэ ӧнерчи. Гурт калык валаса учке ужрад шоры. Ми доры лыктӥзы ке переписчикъёс, конечно, ми соосыз лэзём, мед адӟозы улэм-вылэммес, возьматом, мармы вань. Ну, возьматыны, может быть, трос ум быгатэ ни, пудо трос ик ум возиське ни, кечъёсмы, курегъёсмы вань, кроликмы вань. Ува ёросысь Чистостем гуртын 200-лэсь трос хозяйство. Муниципал кылдытэтэ пырись гуртъёсты ӵош басьтыса, соослэн лыдзы 400 пала. Гуртъёсын улӥсьёс лыдъян-гожъян уж ортчон бере воштӥськонъёс луозы шуыса осконэн уло. Жаляса вераны луэ, что пудо-животъёссы калыкъёслэн ӧжыт табере. Милям гуртамы скал вить-а, куать-а гинэ кылемын на, ыжъёс но туж ӧжыт. Калыкъёс дугдӥзы живот возьыны, может быть, кӧня ке ужрадъёс лэсьтэмын луозы но, нош ик выльысь со ужрад борды кутскозы шуыса, мон озьы малпасько. Гурт удысын тыршисьёслы, гуртын улӥсьёслы со юрттэт али кулэ, особенно кызьы зона рискованного земледелия, нечерноземья, и кыӵе пудо-животэн кулэсмемын, ужпум кылдэмын. Вот, мон малпасько, со ласянь, может, мар ке но, кыӵе ке но, тани асьме артэ бигерын туж со учитываться кариське, асьмелэн но мед луоз вал. Лыдъян-гожъян шараялоз гурт удысын кылдэм шугъяськонъёсты, юрттоз кунын пайдаё ужась катрадлык юнматыны. Перепись ортчоз 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 15-тӥ гудырикошконозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт мультфильмъёс лэсьтозы но пӧртэм ӧнеръёсын тодматскозы. Туэ Дэри ёросысь 2000-лэсь ятыр пиналъёс ёрос но карсьӧр гужем лагерьёсын шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы. 6-ысен 15 аресозь нылъёс но пиос понна 29 лагерь сменаос ужалозы. Нылпиослэсь гужем шутэтскон нуналъёссэс радъяны ёросэ элькун коньдэтысь 2,5 миллион манет висъямын. Таяз гужем Дэриын но ёросысь школаосын 29 пӧртэм ӧръёсъя сменаос ужалозы. Со тазалыкез кыдатонъя, удмурт кылэз волятонъя, видео амалъёсын тодматсконъя но мукет. Туэ Дэри ёросысь 2000 пала пиналъёс пӧртэм интыосын шутэтскозы. Соос пӧлын ик улонын шуге-леке сюрем семьяосысь пиналъёс но. Соос понна ёросын нимысьтыз сменаос радъяськозы. Для ребят, находящихся в трудной жизненной ситуации, у нас будет смена в «Ёлочке», будущие защитники Родины. И в этом году у нас ещё одна школа тоже выиграла в конкурсе профильных смен. Это Шебердинская школа. Там будет открыта смена для ребят из семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Называется «Огонь, вода и медные трубы». Нош ньылез лагерьёс профильной ӧръя радъямын луозы, одӥгез «Перспектива». Чакламын бадӟым классъёсын дышетскисьёслы. Арня ӵоже 30 егитъёс асьсэды пӧртэм ӧнеръёсын эскерозы. Сӥземын пиналъёслы, кудъёсыз быдтӥзы ни 10-тӥ классэз, и соослэн сыӵе со профориентационной луэ, о ведь, и соос ветло пӧртэм организациосы ужаны, адӟыны, кызьы зэмос уж пуктэмын. Туэ нырысьсэ Дэри шоръёзо школаын шаерысьтымы «Шундысьёс» движение пыриськись егитъёс понна элькун «Шудкар» лагерь радъяськоз. 25 нылпиос шутэтскем сяна удмурт кылзэс волятозы, пӧртэм видео амалъёсын тодматскозы, удмурт мультфильм пӧрмытыны дышетскозы. Лагере сюрон понна нимысьтыз конкурс пыр потоно. Туннэ нуналлы вожвылъяськонэ пыриськыны Кез но Пичи Пурга ёросъёсысь куриськонъёс вуэмын ини. Милям темамы со социальное проектирование, но озьы ик ми малпаськом, что ми лэсьтом удмурт мультфильм шуыса. Малы ке шуоно, милям вань «Дыдыкай» мастерская, но мунёослэсь пӧртэм мультфильмъёс яке кукольный театр ортчыто. Школаын радъяськись шутэтскон нуналъёс понна анай-атайёс 710 манет тыроно луозы. Карсьӧр лагерьёсын тазалыкез кыдатон но ял карон путёвка 2500 манет тыр усёз. Дэри ёросысь гинэ 200-лэсь ятыр дышетскисьёс туэ палэнын шутэтскон дырзэс ортчытозы. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.